Okay, das hat die gleiche Farb. Mag ich aber net. Und zwar muss das ein bissel heller werden. Das Tor muss ich ein bissel abheben. Also nur ein bissel. Weg das. Wie schaut das nachts aus? Ja, man kennt den Unterschied. Man kennt ihn. Okay. Dann hätt ma soweit die Nummer, gell? Jetzt muss ich grad noch. Jetzt brauch ich Lichter, gell? Ich brauch noch Lichter. Jetzt brauch ich für draußen noch Lichter. Da müssen wir in den Kaufmodus. Lichter, Außenbeleuchtung. Was haben wir da? Wenn möglich, möcht ich Fackeln haben. Klassische Fackel. Ach so, die hängt, scheiße. Brauch, wenn, dann eine stehende. Na, das ist schlecht. Nachtglühen. Können wir das? Wo kommt die hin? Ach so, da drauf. Oh, das ist so klar schön. Weiß nicht, sowas. Aber ich wollt eigentlich Fackeln. Haben wir sowas? Was ist das da? Gottes Willen, schön. Wie teuer ist die? Oh, 1600. Gehen wir pleite. Die Straßenlaterne, ja, das macht sich gut im Garten. Schön lauter Straßenlaternen. Die brauch ich doch gar nicht. Straßenlampe. Eine Gartenlampe, wie schaut die aus? Aber ich glaub, das passt nicht zu unserem Stil, oder? Eine Fackel. Ja, die hängt auch wieder. Brauche ich eine stehende Fackel. Ja, da haben wir's doch. Das da ist doch das Richtige. Siehst das, die machen wir. Da machen wir eine da her. Und eine machen wir da her. Ach so, die können wir aber nicht irgendwo aufsetzen auf den Zaun, gell? Also auf den kleinen. Ja, weiß ich nicht. Machen wir halt noch. Da machen wir halt noch, Moment. Ich wollt jetzt erst noch irgendwie Ding machen. Da so, ja, so Pfeiler hermachen und ein Dach drüber bauen, aber das war, glaub ich, Sauerei. Da haben wir vielleicht noch wenig. Direkt da einer, weiß nicht. Da her. Ist blöd, gell? Oder, Moment. Die Fackel, scheiße, die können wir nicht hinsetzen. Wo sind denn die Lichter? Haben wir noch mehr? Wandlampen. Ja, das sind Wandlampen, die können wir wahrscheinlich nicht da hinsetzen, oder? Nee. Das sind Stehlampen, scheiße. Das heißt, ich muss Die steht. Das ist, kann man die da aufsetzen? Nicht, oder? Warum nicht? Was hab ich denn da vorher für eine gehabt, die kleine? Das war die da, gell? Ach so, da kann man natürlich nichts mehr hinsetzen, schön. Weil da ist das Grundstück zu Ende. Es geht zwar der Zaun hin, aber keine Lampen. Das heißt, ich mach einfach da eine her. Wobei das auch blöd ist. Scheiße. Ich mach jetzt einfach, Moment. Ich wirf jetzt einfach eine da ins Eck her. Und da eine her. Oder? Die da weg. Geht schon, oder? Ich denk, das passt so, oder? Ich weiß net, brennen die den ganzen Tag, oder wie? Schaut das aus. Okay, jetzt werre mer mal. Das da drin is soweit fertig, eh? Oder tu ich da vielleicht noch? Weiß net, das hab ich mir gar net ausdenkt, ob ich da noch Ding hinmach. Vielleicht tun mer da irgendwie Unkraut, da rundum, da wo ko Pflaster is. Was haben wir alles? Was is das? Oh, das is net gut, ah. Das is net gut. Fliesenkristall. Unkraut, oh, da haben mer das Richtige. Aber vielleicht nur bissel was. Wobei, das war schon zu viel, oder? Das war schon zu viel des Guten. Nur so bissel. Ah ja, da is der Ding. Die Mauer. Dass net zu sehr auffallt. Okay. Der wird soweit passen, oder? Zeigt mer den Kreis bissel, oder? Da wo ich net war. Ja, ja, is ja gut. Okay, gut, das war's soweit. Das is unser neier Grillplatz, also so a Art Terrassen, oder? Also net direkt a Terrassen. Und jetzt muss ich noch das da mache. Mein Parkplatz, den möcht ich noch versetzen. Und zwar kommt der bis da her. Seht ihr das? Dann komm ich schön da rein. Aber jetzt muss das Ding da verschwinden. Das heißt, ich muss wieder Rasen hier hauen. Das war das da, gell? Also kommt das weg jetzt. Scheiße, wo war denn das? Bis da hinten. Okay, dann muss ich nochmal die Rillen mache. Damit mer unsere Einfahrt haben. Das waren die Dinger da. Die muss ich aber viereckig mache. Okay, wie weit war ich da? Da, oder? Da is der Reifen, oder? Ja. Mache mer da her. Ich glaub, so mache mer's wieder. Scheiße. Bin ich schon verrutscht. Und zwar, Moment, bis da hinten. So, oder? Ungefähr. Genau so passt es. Gut, zweiten Reifen noch. Wo is der? Da is er. Bis hinten. Die mache mer ungefähr gleich, gell? Damit das gleich ausschaut. So, oder? Das is gleich. Jawohl, Moment. Und wenn ich da heraus, mache mer da irgendwie en Weg viere, ich weiß net. Wenn mer da noch so en, also so ähnlich wie da. Weiß gar net, ob das gut ausschaut. Keine Ahnung. Das müssen sie wieder ausprobieren, gell? Irgendwie offline. Ob das gut ausschaut. Auf jeden Fall is das jetzt unser neier Grillplatz, gell? Jetzt haben mer das endlich gemacht. Davor hab ich mich immer gedrückt, gell? Und das Ding da, das könnt mer eigentlich wieder da viere stellen, schön. Das haben mer doch davor auch schon gehabt. Stellen mer wieder da her. Aber seit mer den Grill gehabt haben, is das doch dann da hingekommen. Un da kannt ma eigentlich, weiß ich net, da kannt ma demnächst ach noch was basteln, oder? Jetzt wenn ich da, Moment, das mache ma gleich. Das hab ich mir net überlegt. Ich probier jetzt einfach mal aus. Wenn's nix wird, dann tu ich zurückmache. Moment. Wenn's beschissen ausschaut, dann tun ma's weg. Jetzt, wenn ich das da mal zeig, schau ich. Da her. Un da abschließ, dann hab ich, wobei, das is, glaub ich, net gut. Moment einmal. Weil das dann zwo brot is. Wir haben doch das bloß eins. Jetzt, wenn ich das so mach, schau ich. Halt. So am besten net. So. Un das dann so her, seht das? Weil wenn ich's grad mach, bis da un dann da her, weiß net. Wo schaut besser aus? Schaut das besser aus? Ich weiß net. Is das besser als die schräge? Moment, nochmal zurück. Oder so. Ich glaub, so is besser, oder? Das heißt, wir müssen da nochmal was Brauns mache. Brauch ich Erde. Das is mir nämlich grad noch so eingefallen. Aber das könne ma noch schnell mache. Zeit haben ma ja. Da muss ich ein bissel nochprobieren, nochkorrigieren da draußen. Is net so tragisch. Moment, das geht net ohne. Geht das so ungefähr? Moment, ich fahr mal da her. Gut, das mache ma noch. Das is net so tragisch. Ich bin nur mal einfach mal so frei, gell? Un jetzt halt, beim Moment, Rasen. Jetzt sollt ich das bissel so einstellen. Ich bin ein bissel reingekommen, ich Depp. Scheiße, Moment. Okay, wie schaut's aus? Passt, oder? Wie schaut da hinten aus? Da drin noch. Geh mi da hin. Da hinten möcht ich hin. Geh mi da hin. Wie schaut's aus? Gut. Das muss schon bis ins kleinste Eck muss das passen, gell? Okay, da kann ma jetzt noch Blemme reinhauen. Un zwar stellen ma da am besten in das Eck noch einen großen rein. Also so was ähnlich wie das da. Nochmal so einen roten oder was anderes? Ich weiß gar net. Nelken, was hab ich denn noch da hinten gehabt? Aha, so rote, gell, so orange un violette. Dann stellen ma vielleicht da was, das is was Kleines, irgendwas Größeres. Was is das? Orange Rosen. Weiße Rosen, wilde Rosen. Ach so, das sind wilde Rosen, die haben ma schon. Rosa Rosen. Weiß net. Wie macht ich das da hinten? Da her, gell? Da war's am besten. Vielleicht bissel was Größeres. Stiefmütterchen, ne? Das is net groß genug, das haben ma schon. Da vorn. Zu klein. Auch zu klein. Sträucher, da is net viel drin, gell? Da waren sparsam schon. Was is das da? Wobei, das macht sich gar net so schlecht, ha? Müssen ma uns mal überlegen. Rohrkolben. Um Gottes Willen. Alles zu groß, das is alles zu groß. Pampasgras is auch zu groß. Seerosen, ja, wir haben keinen See. Schwertfarn, oh, im Moment. Wobei, der macht's irgendwie. Weiß net. Da hinten is er so ein bissel versteckt. Eine Hecke, nein, die macht sich net gut. Na, das macht's aa net gut. Bananenstaude, na, net. Ich muss ma da was suche. Da erinnert. Na, das is nix. Das hammer schon gehabt. Das hammer alles verkauft, gell? Zu groß. Scheiße, was is los? Ja, zu groß. Der Löwenzahn, der is zu klein. Das is blöd, dass ich das net anpassen kann, farbig. Lavendel. Nein, mir brauchen irgendwas Breites, dass das noch e bissel dahinter geht. Die Rosen daten genau dahinter gehen, gell? Scheiße. Stell ich wieder Rosen her, oder was? Brauch ich Rosen? Hab ich nix anderes. Ich mag keine Rosen. Die hammer schon. Das da vielleicht. Machen wir das so. Wie schaut das aus von der Entfernung? Oh, Pfingstrosen. Ah, das is zu viel. Wobei, das da schön, das wird, aber das is groß schön, scheiße. Das krieg ich wieder net hin. Wobei, das is weg. Machen wir das so, aber es is wieder was Rotes. Das is zu groß, gell? Scheiße. Ich nemm die anderen. Die nemm ich. Weiße Rosen. Was war das? Das waren die roten. Nein, ich mag weiße. Ich nemm weiße Rosen. Die nemm ich. Orange. Was waren das? Orange Rosen. Nein, ich nemm die weißen. Weil sonst werden wir nie fertig. Und dann brauch ich da noch was, einer. Drei Stück, oder? Ungefähr. Drei Stück, da tun wir, Moment, Blumen. Dann nehmen wir vielleicht eine Eispflanze. Nehmen wir vielleicht einmal, was ist das da? Klee. Können wir den da hinsetzen? Schaut beschissen aus, gell? Schaut beschissen aus. Dann das da her. Jetzt hab ich's weg da. Warum? Aber das sieht keine Sau, oder? Sieht man das? Doch. Sieht man, gell? Das lassen wir. Das lassen wir so. Okay, wir brauchen noch drei Stück. Zu groß. Die Schmucklilie. Haben wir die schon mal gehabt? Ah, da drüben. Auf der anderen Seite. Die Schmucklilie. Die schaut aber gar nicht so schlecht aus. Das Gelbe haben wir auch schon gehabt. Nehmen wir das da. Dann nehmen wir einen da her und einen da her. Jetzt haben wir da hinten das Eck da. Bräuchte man auch was, gell? Jetzt brauchen wir aber irgendwas, was nicht blau ist. Was ist das für Zeug? Weiß. Nehmen wir. Und da hinten im Eck, da brauchen wir wieder was Buntes. Die Erika. Wie schaut die aus? Gottes Willen, zu groß. Die Erika ist zu groß. Dann nehmen wir das Hellblaue schön. Da her. Okay, wie schaut das aus? Passt, oder? Der Garten ist gestaltet. Und damit können wir umschalten, und zwar in den Live-Modus. Moment. Halt, wie ist denn das gegangen? Da haben wir.